ndinali ndichiti ndi nyimbo iyi namba 153 sindipemphera mbuyanga. Nyimbo iyi sitimayimba makachisimbo pano ndi nyimbo imene ndi tanthauzo. Mwati mukapeza mpata tawerenga line by line ya nyimbo iyi muphunzirapo china chake. Munthu afuna kupulumutsidwa lero, zoyankhula zake zoyipa zimene amakonda oyankhula safuna kuti ayankhulenso. So kwa iyeyo afuna kuti lero likhale tsiku la chipulumutso chake. Nyimbo iyi do is G key wake and ubwino wake manotsi ayambiranso pa do. So tikapita pitch pipe wathu kukadina pa G ndekuti tikuyambiranso pomwepo. Nyimbo ili ndi 4 beats tikayionetsetsa. Ubwino wake manotsi sonse akuyambira mkati, okay, imene mati strong beat. So ndodo ma choristers mukuyambira pansi mukamayimba 4 beat yanu, mukamayimbitsa 4 beat yanu. Nyimbo iyi nkadakonda kwa inu magulu anu amene mawu osalipo soprano auto tenor bass, mutayesera kuyimba nyimbo iyi tiyimve kuti mveka motani. Ma voices amene muli ready tithandizana tipezana ku inbox, okay, kuti thandizane mawu enawo. Ine ndiyimba komano only soprano. So key do is G, do, okay. So ndikuyamba do di so do re re mi la mi re di so re mi fa re fa mi so mi re do re mi fa mi do re mi re di do re mi fa mi re do. Yeah, tione mawuwo kuti apita motani. Sindipemphera mbuyanga mawazo ndipulumutse mchimo loloka maundisalankureso ipawo sungetu mlomo wanga uleloloka. Mwina nkuthika ina pake ndaphonyetsa, mundiuza mu comment section. Mulungu akudalitseni.